Котькуд ужын киослэн шунытсы пыӵамын. Сюлэм пыртэ поттыса лэсьтэм арбериос, шундысиос кадь, котькинлы шумпотон ваё. Соку ик валатӥськыны но уг луы, ужъёс бордын сӧсыръёслэн киоссы тыршизы шуыса. Экспонатъёс адӟытонэ сюрон азьын нуналъёсын, толэзьёсын кылдӥзы. Ӝӧк лэсьтом шуыса малпамы, усьяськоно мед луоз, сӧсыр адямилы тетрадь но пононо луэ, ручка но, чай но пуктоно луэ, сиён-юон но пуктоно. Со мед луоз тазьы усьяськись, пытсаськись. Инты но пичи гинэ басьтэ. Валентина Таирова ачиз но, солэн кузпалыз но сӧсыр. Ӵошен гурезьёсты берыктыны но луэ. Адямиез ӧраз гинэ пыртыны кулэ, шуэ со. Валче кенешыса корка котырзэс чебермало, тӥрлык лэсьто. Гурт калык но доразы пулэсь арбериос курыса вазиське. Лябытъёсты серемгес кароно, мон ялан шуисько: Коля, кышкаса эн улы ай. Тон мынам толэзе, мон тынад шундые. Кыкназы пӧй ӵош сайкало, кыкназы ӵош шунто. Асьмеос но пӧй озьы ик ужанымы возьматомы, шунтомы калыкез шуыса. Ӵемысь инвалидъёс быгатонлыкъёссэс улонын паськыт кутыны уг быгато. Таӵе адӟытонъёс соослы выль луонлыкъёс кылдыто. Якшур-Бӧдьялась кибашлы центр азьланяз сӧсыръёсын ужез паськытгес радъяны тыршоз. Милям художественной салонамы та ужъёс нырысьсэ. Ми малпаськом азьпалаз но инвалидъёсын ужалом, юрттом соослэсь ужъёссэс возьматъян, калыке поттыны. Татчы люкам киужъёс пӧлысь устоосыз Ижкарын ортчоно ӵошатсконэ ыстэмын луозы. Тодмо ини, Валентина Таировалэсь но Николай Кузнецовлэсь ужъёссэс одно ик бадӟым адӟытонэ интыялозы. Татьяна Трофимова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал.